Omo no sobse kotor. Bazar bo omo hai rong phalta. Tam tam mankha naigadi. Wngkha. Aswk khe khusi nangjakha ang. Hai nwngkha no khulumbo chamani ta kholoi tong tabuk. Omo tei haiya tei kiyokjak se phalwi tongo. Chikon aswk jora nugo khe omo hai rok. Wngkha omo hai rok bising rogo. Je kaham kaham no khagwi twlangana. Je kumun kumun no. Baba, hangrai nok si subaya ko bong ni nahadi. Bong hangrai si baya ko. Sal hangrai nang sa. Hangrai rang man pui kona ni kaisa hangrai nok. Hangrai nok duita takon sok jaya ko. Kosto kosto ma huda ma ganang sing siblangka. Khangrai de mano rang phani wa. O twi kwchak o. Buikhe baikhe romsla. Sini yango yatha muiyo. Twi kwrwi khe ta kom wngkha rang phani. O muiya thwiya phuru talang se mankha bwla se. O muiya thwi thangkha thwiya phuru talang mankha bwla. O waklai jana tei khochaya. Khosanani ang bo satung bai khosapai maya tei. Hei, kojak sangan bo. Bong wase sini yango phaitokha. Waisen i kong ni waisen kwlai thwi thangkha abo. Amtwi ma khara la si tongkale. Amo pool hai wng tongkha hwnkhe mwkhra lama ta. Sini bo thangwi tongkha bang yang duita. Ang bini phainai ta mwkhra phaikha. Amo tor glak khamdi ba yapha. Asa kosto khe ang chokmani. Khibi se rojak. Magra. Tei khaksa sok kha ta. Bara sa bokhorok naya. Ha? Swk barsa. Hello. Microphone. Omo no sobse kotor. Bazar bo omo hai rong phalta. Borok bwswk kosto khe khlaina naidi. Borok le hasingo yana. Hao se. Khurui nai. Hao se. Khaksa suk thangkha. Aro bo tongo. Ang bai khe phainsa. Tam tam mankha naigadi. Wngkha. Aswk khe khusi nangjakha ang. Hai nwngkha no khulumbo chamani ta da chamaya jadi ko. Chikon chikon ano bolong rogo twlang thangkha khe ang sap khe phuitu phainai jat se. Thalik buphang buphung. Hari ko. Khongo pura mo hai bagar phalo muikhun sok. Bono ang saimaya mo. Chamani jat da chamaya jat, chamaya jat bo tongo hinwi khwnao. Kolkata haino je manmani yarkha nok. Nukha da. Oro khe ang kholoi tongo tabuk. Omo twi haiya tei kiyokjak se phalwi tongo bazar o. Omo twi hai rok se, omo twi hai rok. Phano ang kholya ta, naithok naithok se khol. Samaya chwla samaya samaya naibai khe di, thwija tongo nogo thangwi. Is kwrwi do, hai naithok kholwi ma hayo. Mohai chikon chikon aswk jora nugo khe omo hai rok. Omo hai rok, bising rogo. Omo bo chwla chao se. Cha chamai si to, nahadi, nangwi thangbai kha. Ya siwo. Omo talang liya. Iko. Ta kaisa nukha nukha da buphang buphang kwrwi si do. Buphang tanjak ko. Omo nang hai lwngkan kholo. Ei, sopre gana. Bazar o hai khe phalo hwnkhe ba ang kholto. Korok tong kaisa. Aja. Tei tongo naina ang nokno phunukha. Naina daya naisi tongdi. Hai kholo ang khogoi khogoi ni hukha hwnkhe kholkhe. Ano bolong rogo twlang kha hwnkhe oma ses khai kamnai se ang kholmang kholmang. Ma kholyani. Khusi nang khusi. Itni khusi. Tei chamai chamai kholbai khe. Ko, oro thaijwng thaplong chogo. Chini wasungo chwng thaplong kaimani chana hinwi kaitor manta ang khe. Kono green. Green by green. Omono khol chwng chogo ta. Khe aswk phunukliya norok selejaknai. Norok le oiba chwngna baksa to kholwi rok. Iko nadi iko mere mere omo twi rok khol talangnai ang bo. Danai tin bag sukungwi no samsota rok ta mano. Sablong bwswk naithok naithok naila. Iko. Iko. Mwkhang khe phunuk maliya pailiya. Ta kaisa kotorma nukha. Konhani. Ya, su soprnai. O, oro kholmale ta kaisa nukha. Ba, nukmang tongo aro nango sida kholwi roso. Ani sopero ang. Kwbangma se chongphla. Chawi thwiya hwnkhe malai norok bai. Thwikhe malai gala. Yak pailai se nala khe twijak video khaiya hwnma se khaiya tongmaliya. Andani simalwng nokno phunukgani hinwi ko. Oro sogo ta kisa kuthuk wng tongya da oro. Lama gana o sogo chini. Omo chwng tola o sogo nana no oro sogo hinwi daini boroni sogo. Kheto gana o, hwnkhe chini kheta. Hello, sabo saboni yango mai bornani bagwi amtwhai khe ali rok khiklaijak. Sabai gari chini yango le ko khiklai se torwi tongmaikha, ta kaisa kheto bo tong. Chini bo tongo oro chini bo saimanya ta. Haiphano dalokjak ta. Kemo khe ulo khiklaimani wngna, haiphano ma ming namo. Abo khai puila khiklaimani swkango. Bwswk naithok naithok naila bwswk tongthok, mairok nukha hinkhe onek tongthogo haise bwkha swrango haise. Ang lamtwi haino wngjago. Kheto rogo mai nukha hinkhe ekdom bwkha swrango. Norok bo da tei wngjak sadi. Bwswk naithothok wngwi tongkha nanda. Twi bo rijak tabukno twi off khairo. Khailakya video khlaidi hwnwi borok joma himdi. Himdi. Nwng se himdi khlaikala video himdi. Himdi. Wngkha. Aswk bai paikha haida. Tini khe nokno phunuk sini sini borai bahai khe nosto wng thangkha. Wngkha na hala. O nosto wngmani bebak kwchak kwchak wng tei colour wng thangma khe ma gwnang ya da. Nala. Mama. Pura kumun hai wngwi thangbaikha. Wngkha tabuk hwnkhe je tongmani ma hwnkhe mwnwi tongo. Nala pura amswk khe nosto. Nosto amswk kwbangma. Bebak kwchak kwchak thangbaikha. Soi soi to munliya. Mane hoi munbaikha ta. Je kaham kaham no khagwi talangana. Je kumun kumun no. मेरी चाहतें तो फिदा मैं बना। Khagana. Ma khaksinai tei cham khaisina ba. Omono suno simi da khairoknai he deba. Buphang rok chwng khairok si bangna la harogo se hai khe rok se. Harogo se. Aswk khaka. Kumun. Ta se tongkho. Pura busu bo haino pabaio haino khep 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 khe bising rogo. Bisi do. Ei bising rogo tongo hala harogo se kwlaijak hai. Buphangni to kwraiya, tongkhe buphang hao bojak ta. Damo tha sabo. Tha bwthai. Finally khagbaikha ang. Kwthwng bai, kumun bai, kwlai. Buphango kwlai tongbaikha hinkhe ba. Ma khakha ta. Sap sap sanai chapai baidi. Bising rogo khagwi se manliya, ei tongkho. Tongsi tongma bai kha. Ei putung. Ang gus thang da himdi. खाना है तो आ जाओ। या, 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 मिर्ची लेके आ जाओ, मिर्ची। Baba, hangrai nok si subaya ko bong ni na de. Bong hangrai si baya ko. Sam hangrai nang sa. Hangrai rang man pui ko na ni kaisa hangrai nok. Hangrai nok duita takon sok jaya ko. Hangrai lai thang kai gina. Hangrai ni wai. Sai pai ni. Hangrai ni. Hey. Tama. Andar hona ha. Wah, wah, antalang ni hinse berai rikhayo. Hangrai nok. Tokphano sokya bo.